Temaşayê ma hêja, en program ma newe o, ma wazenî bi wilayet wilayet, qeza qeza, bi dewe dewe, bajar bajar ma bigeyrî, însano ku çi kar keno, senî çi hal do, çi rameno, çi keno wey, ma wazenî îne bîya ser zimanî, verî şima pîya bimuse, bizane se kenî. Û eka zî ma amê dewe, dewê Licê ki Pêçar î. Pêçar ti Licê 10 kîlometre texernênî hêt mil çep do. Ti uca zî 10 kîlometre texernênî yenî, hêtî koy do. Xwu ra dor bêrê heme ko. Coku kendal û zinar û şînayê ya dehla. Karşîyê de, peynî de Qulp o, dewê Qulpanê uca. Peynî dewê Gencanî. Karşî zî hêtî o wetî zî Mûş o. Ma wazenî tîya çi yena ramitiş, însanê ma tîya se kenî, însanê welatê ma çi zordarî vînê, heta nika wextî senî derbaz bîyo, ma eşkenî şima biyar ser ziman û ma pîya temaşe bikereyna. Merheba to rê bira. Merheba, merheba. Xeyr ama. Senîn ya, xeyr de. Xeyr de. Senîn? Allah razı olsun. Namê to bi xeyr? Mehmet Şirin. Mehmet Şirin. Ti se kenî, se kenî, çi kar kenî? Vallahi ez bostan awdana. Bostan awdanî? He. To rê qewet bo. Allah razı olsun. Kerem. Dayê qewet bo, qewet. Mîyan xeyr de. Xalê merheba to rê. Merheba, dest mi. Seyîn a? Baş, Allah razî bo. Qewet bo, ti se kena tîya? Salçe vecena, salçe. Salçe vecena? E. Ti salçe şima pey se kenî? Ma wen wen, zimistan lazim ben. Zimistan. En şima qîm keno? E, ma zehf la ma dan hemine. Way mi se kena, to rê qewet bo. E, wellahî sabî. Senîn karê şima zehmet o yanî? Wellahî kar ma îdare ben. Îdare beno? E. Şima çend roj mîyan, çend roj mîyan tîya manenê tîya? E. Lale ma na hey tevacı çend roj. Mîyan salçî de. E, mîyan salçî de. Wellahî vacı bî çend roj, bî heftê ki ma kên werdi, ma yên vecenî. Wextî bostan şima zaf zorîyan cen yanî? E, wellahî ê dêm ra perse. Ez çim keyte nîya. Ti ça bena? Ez a Dortîyol de. Dortîyol de. E. Ama tamîya tîya meymanî yanî? Ez amîya misafirî, ez dey xwu dir yardim kena. E, tu zaf rind kerdo. E. Dayê, evan çi kar esto şima îxtîyaran de esto, ciwanan de çik çinî? Wela genc tîya nêvinden, şin şehra. E. Şima dan tutan hema semedê rotiş şima virazenî yan semedê wer, wer? Ma dan keyna, ma dan laca, ma nêroşen çi reyd. Ma nêrot, ma ege heka biroşe. Zaf rind. Keke şî tu rê qewet bo. Allah razî, Allah razî. Ti se kên, bostan awdayîş senî şino? Baş, zevklî, çiko weş. Şima se kên semedê salçî, semedê rotişî, şima semedê çi yenê bostan? Wer, wer. Semedê werî. Rotiş çik çinî ma yet ya. Şima înî kê nanê ro, şima kê kenenî? Ma kê nan ro, ma aşmê Edar ra başla kenî, heta işte Hezîran filan. Hezîran filan. Kendişê zî şima çend kenenî, heta biresu ver fekî? Di hîrê çiqa gerek bikero. Yanî şima semedê werdişî nanê ro, semedê rotişî çinî go? Erd, encax goreyê ma wer. Xêrcî bostanê şima çi kar kenî? Yanî çi heywan, meywan, giyayî, miyayî, heme çi esto? Lê bostan û heywan, heywancılık. Heywancılık hizmet. O zî merd, o zî heywan heme Erdoğan îthal kerdî, ma zî veyşan merdî. Ma zî geste ver mirên. Raşt van. Tamam biray, biray min to rê qewet bo. Allah razî bo, teşekkür ederim. Vatê to esto çike vajî? Spas ken, teşekkür ken. Hadi xatirê to qewet bo. Allah oxir bo. Eka dewijî yanî kî vay vejenî, semedê ku bostan bidî vay xetemîya wa, ma boynî senî kar vejenî, senî vay vejenî, se kenî, çi hal de. Selamun aleyküm. Merhaba şima rê. Merhaba, çiman ser, şima xeyr amê. Xeyr mîyan de bî. Hacî, senî şima? Merhaba. Şahin, ti xeyr amê. Baş î. Weş bî. Merhaba to rê. Merhaba, çiman ser, şima seyînî, şima xeyr amê. Mîyan xeyr de bî. Baş î, rind î, ti senî? Sax bê, teşekkür kena, zaf teşekkür kena şima rê. Nameyê to bi xeyr? Nameyê mi Abdulbaqî Çelik. Abdulbaqî. Kek Abdulbaqî. Şima se kenê ke şima rê qewet bo? Allah razî bo, ma vay vecenî, ma aw benî, ma bacik aw danî. Bacik aw danî. He. Rind, şima têne bacik aw danî? Ma bacik aw danî, ma fasulye aw danî, çîk tera nêvecîyeno. Çirî? Çirî kemî şino. Semedê rotiş kemî şino. Semedê rotiş kemî şino, çike yew nêdano. Ma bîle sebe hewante ma xebetîyenî. Şima semedê rotiş şima têna kê, semedê rotiş werî? Semedê rotiş werî pîya nanî ro ma şirawenî, çike tera nêvecîyeno. Milyonê ke şina ma rê 500 600 kağıde nêmaneno. Hal şima xirab o. Şima ke sima tîya se kenî, şima vay vecenî? Ma vay vecenî, dewekana nêverdena awê ma bê. Çirê dewekan nêverdena? Wele ey nêverdenî. Yanî wextî verco ama dewam keno? Wextî vero coy awê ma dewr bîye. Û eka dewr nîya û eka zî eno tewir a. Eka kam bireso serê çirodî awê beno yanî? He, kam çirodî peynî de bo awê yî ya. O zaman neheqî virazîyena? Neheqî ya. Ma zî ke nêkenî ha nêbena, düzeltmiş nêbena. Ê, serraş bu. Şima zimistan zî kena vay yanî? Nê, zimistan ma a nêkenî, ma serê hezîran de kenî a, heta ser payîzî. Heta ser payîzî. Şima heywançî ma çi se kenî, kar kenî? Heywancîlix zî ma kenî, wele heywancî emser o zî merdo. Heywan bê pere yo. Çirî bê pero? Bîyo vaye. O ma zî nêzanî ma se ke, wele ma şaş bî. O Cumhurbaşkanî ma zî dış dewletan ra ano, o heywan ma kero herî. En tu zaf raş va, o heywanê îthal kerd bê pere. Tuzaq o. Eynî qeydeyê tuzaxî de mesela doğu merda, çimkî heywancîlix kena. Qom pîla eyro heywan ma, hebe îne eke ti biroş 400 500 milyone nêşen, 500 hezar nêşen. Raşt a. O simer zî kîloyê şiya 500 kağıde. Ole ma ez tîya şaş mendî. Ma go reyna gîrî age, mecbur ma go. Yanî şima go biraz ne şehir, şehran? Seke geçim nêbeno. Geçim zehmet, raşt divan. Raşt. Merhaba tu rê apo. Merhaba, merhaba. Şima xeyr amey, çiman ser. Xeyr mîyan, namê tu bi xeyr? Namê mi Elî Karabulut. Ti se kên, çi karî kên kek Elî? Wellahî tut hê şehran de xwu rê keyfê xwu de û ez ha dewe sürmüş beno. Ti se kên, şima bostan mostan çik ramên yanî? Ya ma bostan ramenî, aw nîna, ma jubne ancenî. Eke aw biqed ma bin birê jubne. Nê, semedê aw gav vir şima duşman jumnanî? Eke gav aw amîye ma hin bin birê jubna. Ma ana benî weşî, ma benî temîzî, ma veydenî jubna, ma şin kîyan jubna. Eke ma jumna heredan. Çi karî heywan meywan şima karê kenî yanî? Heywan ma kenî wez, çende ser verco baş bi, feqet eka hewa wa çik çinîk o. Semedê rotiş nîya, semedê şit mitî, tantûr, peynîr. Verden. Erdoğan nêverden. Erdoğan heywan ma ke zivil. Ma ker zivil, o soyun bi xeyr. Raşt vanî. Soyun bi xeyr. Sağ be, hadi xatirê tu. Hadi çiman ser. Baş. Allah tewrî şima hemine. Sağ ol. Ma hê dewe de gerek şima de ma hê tut ma de, ma vanî, ma wazen çî tera pers bikerî. Ên xorta ma ra, qica ma ra. Xorto merheba to rê. Merheba, Hüseyin. Rind a. Ti senîn î? Baş abi. Nameyê to bi xêr? Nameyê mi Zafer. Zafer. Wexto tîya senî derbaz beno? Baş wela, ma se ken. Ma şin çem, ma gêrenî. Ti amnan tena yên tîya nê? E. Verco ti ça manenî zimistan? Zimistan ma Dörtyol de manen. Hatay Dörtyol. Hatay Dörtyol. To rê tîya weş o yan şehr weş o? Wela eta weş. Eta weş nê? Ti wazên tîya çi weş to şin tîya? Wela heme çî şin weş mi. Ney? He. Nameyê to çi yo? Tîjda. Tîjda. Se kena tîya Tîjda? Baş a. Ti baş an? Tîya weş o? E. Tîya weş o yan şehr weş o? Eta. Eta. E. Ti çir tîya ra hes kena? Arkadaşım eta ma key kenî. Şima çi key kenî tîya? Ma ecilik key kenî. Hênî? Doktorculuk ma key kenî. Hênî? Hên işte ma key kenî. Şima gêrên bo zerê erd merdan şima gêrên yanî? Ma şinî mezarlık, uca ra ma yenî. Şima şinî gozan, beyvan, sayan top kenî yanî erdan ra, zerê baxçan ra? Ma top kenî. Merheba to rê. Merheba abi. Ti senîn î? Baş a, şima senîn î? Sağ ol, rind a. Se kenî tîya? Çike nêkena wela, ez vênena bostan ra. To vênen bostan ra? He. Ti awdayîş kenî? He. Aw bib ma kenî. Aw esta işte. Aw bib se, aw çinê bi şima se kenî? Ma kun sira. Kun sira bi dor yanî. He. Dor eta. Ti her çî ra fam kenî erdî? Karê dewe ra, karê erdî ra? He. Em musa, emser panc ser ma yên. Ez heme çi musa. Ti zimistanî tîya nêmanenî nê? Nê, ez amnan teyna yena. To rê daha ça weş, tîya weş o yan şehr weş o? Eta daha weş o, eta hewê ci weş o, ma şin çem yenî. Şehr weş nîya uca. Hewê ci pîs o. Yo nişken uca vinder. Şima erd merdan şima çi ramenî? Ma firingan ramenî, ma xeyaran ramenî. Çikenî xenar estî, ma en daran nan ro. Şima hênî gaw ma qijî ma dewan de ma goz moz top kerdin. Gava hîç hewa amêne, şima eka şin gozan top kenî yanî? E, eka z deran de goz estî, ma şin ma top kenî. Top kenî? Kam vernî ses be ro wurz be, awa şin top ken. E, ma ro wurzên we ma şin top kenî. Hadi xatirê to. Axir bi abi. Xalê, şima rê qewet bo. Merheba to rê xalê. Allah razî bo, Allah mirad to bikero. Ma seke ma şî Dortyol, ma amey ma xirban xo ser de amey, ma xirban xo nêşinasenî, ma dir heqeret kerdo. Heqeret, zulm xo ra zaf amo dîyayîş, ene heme ca de. Kerdo, e, ma seke. Şima ke tîya se kenî şima? Ma amey, ma hey fasulî tera kenî, ma seke. Sima se kenî, şima semêd rotiş tera kenî yan werdiş o? Wellahî e vana ma semêd rotiş tera kenî. Semêd rotiş o, ne? E. Şima zehmet vînenî yanî? E, ma van ma biroşe ma xo rê pey çî bigî la ma seke. Eke en kar mêrde têne ke, yanî cinî têne kenî yan mêrde jî şima ra alîkarî kenî? Mêrde zî hîç kenî de hema zehf cinî kenî. Zaf cinî kenî? E. Eme to rê qewet bo. Allah razî bo. Keke qewet bo to rê. Allah razî bo, sağ bi, şima xeyr amey. Xeyr mîyan de bî. Şima senîn, şima baş ê? Ma razî baş, ti senîn î? Allah razî bo, sağ bê, teşekkür kena. Şima xeyr selamet amê. Xeyr mîyan, namê to bi xeyr? Namê min Mehedîn. Kek Mehemedîn. Qewet şima rê, şima se kenî, kar senî şino? Abi, wellahî karê dew zor o, ma zehmet vînenî, hal ma to ra îseno. O to va eke qey ku ma ete xebatê yew nîya, ê ma wa, rencê ma wa, ma xebetîyenî xo rê. Feqet maalesef pere nêkeno. Heywantî zê verco nîya, en ser, serk di ser koyto. Tî heywan kowto. Heywan verco mesela mi hîrê ser verco manga girota 3 milyar û nîme. Mi vizêr dawa milyar û 150 milyon e. Yanî ma heta heywancılıq merdo. Yanî ma rê ok nêmendo. Çarê ma nêmendo. Çare ew tekrar ya ma go en memleket terk bike xo rê awêka hetêka şi. O yan zî em çîle zehmet û ma nişkenî bance, nêbeno. Yanî olacağı gibi. En xuran îthal heywan zî amo teber amo, o jî paştê însan şikna nê yanî? Îthal amo mesela min çar ser verco malew, ma tera vanî malew golikî sere. Golikî sere mi çar ser verco 2 milyar û nîm. Min emser kerdo di sere, mi kerdo wey, mi kerdo di sere, tucar gu yeno tera, ewneno tera, mi ra vano 700 milyone, 500 milyone, 600 milyone. De o hesabî şeş seran, panc seran verco bike milyar û nîm, eyro o heywanî milyar û nîm e dana 500 kağıde. Sereke di sere ez kena wey emek dana, karşılığê ê de 500 milyone pero. Yanî ma kiştî, heyat ma nêmendo. Mesela, eyro normalinde de gore ku kîlî goşt 22 milyonî eyro ma vac. En azinde gerek yew heb heywanê ke 2 milyar ra cêr çinê bey, golikêk, milyar û nîm ra cêr nêkotî. Yew manga gerek 3-4 milyar bine. Ana kerdo, henî ma rê ok nêmendo, heyat nêmendo. Yanî ca nêmendo, raşt eka. Heyat nêmendo, daha doğru. Zehmetî şehir de daha zaf a, yanî gorê dewe ra. Yanî şehir de zî bi eno tewir. Şehir de cey ma çinî, warê ma çinî û banî ma çinî. Ma şirê kirya de rûşe ma bixebetîye. Yew şexs mesela, ez êro yew şexs a hewt nufus ez kena wey. Ez ça ra bixebetî, ça ra biyarî îne wey kir, ça ra kirya bidî, ça ra mesela heq û ceyran û awe bidî. Kek Mehdi, xêr jî fasulî şima hînî çi ramenî tîya? Xêr jî fasulî ma zebze, her türlü zebze ma ramenî. Yalnız fayde çinî ma niftanî. Xeyr oteşî ma birame ma zirar kenî. Asê tu tîcare weda. Ma qey rotişî birame ma zirar kenî. Mesela citê cîya ma bi motor kenî. Ma vac göbre ma gênî. Ma her çî para karşılığı ma gênî. Enewe ma nan têver, nêveceno, xwu nêveceno. Ay ra ma terk kerd, erd ma pêro beyarî. Yanî sadece îşte ma agu vînen son çarê ma, qey werî mesela ma xwu rê kenî. Meyrena fasulî ramite mesela di donim erd fasulî ya. Cîranê min amey hetî min, keyney cîne, vêwî cîne amey, Allah tera razî bo. Yanî, eno heta dewic, însan dewic fedekarî keno cîranê xwu rê. Yardımcı cîranê xwu rê. Yanî bi merdim. Raşt a, şehir de çuwe çinî yo yanî. Dewan de bi xeyrî merdimê xwu, cîranê xwu merdim pey vinderdo. Merdim veyşan bimano mesela, ok bimano, îlla kî cîranê merdim hewarî merdim vaz dano. Zey şehir nîyo, şehir de mesela kes kes nêşinaseno, alîkarî çinîk a, yanî yardım çinîk o. Bo şekilde. Dewe de baş o, yanî hema rehm û şefqet, merhemet esto. Ha, ona göre merdim zaf zor durum de bimano, îlla cîranê merdimî het merdimî vaz dano. Raşt a. Kek Mehdîn, zaf sax bî. Kê to awan bû. To rê qewet bû. Ma bereket berce, tu tera xêr bivînî. Ma amê pîlî dewê ma, ma vanî hele vateyna çend ziman ma biyar zimanî. Çi wexte derbaz bî, çi zordarî dîya, ça ra derbaz bî, çi zehmetî dîya, heta êta. Ma wazenî çend vateyna zî şima ra parve bikerî. Kekê Ehmed, merheba to rê. Merheba şima sera. Şima senîn, baş î? Ma baş, Allah razî bo. Şima se kenî, çi hal, hal senîn, şima se kenî tîya? Baş la, ma se ke tîya, dewê ma wa. Hukmatî ma sotî. Ma guc kerdo. Belê. Ma ya şî kewtî kuçe ama. Şima kê xo Dortyol de nê? Heta Dortyol de? Ma heta Dortyol de. Semedê amnan şima amê tîya, semedê ku hîç boy şima vê şima, wale war şima. Xo rê hewa mawa bigêr. Yanî nişkenî ban biraz. Cê bav kal şima, însan nişken tera bibo. Kalê mo, cê wetenê mo. Ma hey kuçan de. Şima hînî kar ra zî hîn koyte vana, hîn îxtîyarî zî. Koytî. Yew zî ma weynêk. Ena îxtîyare vana sere ra, sere ra bela wa. E. Nê? Însan ga bik desayîn ben zehmet e. Xora nê. Şima bi xêr key şima ra tîya ra şirên Dortyolêna? Ma û 9-10 roj bacî şi. Yanî hîn hetan hîn amnan bî şima bêr tîya? An şi Dortyol, amnan bêr ma reyna bêr. Gava şima şinî Dortyol uca senî, yanî şima rê hewî şima yena, şima rê nizdî yeno, germ yeno uca? Wela ma rê germ yeno, hewî ma nîna. Memleket şarî yo. Dayê merheba to rê. Merheba, merheba, çiman ser. Şima senîn dayê, baş î? Baş, saxî canê şima. Sax bî, berxudar bî. Semedê ku xebatkarê miletê ma, semedê ku hesretîyên welatê ma, çok şikir ma hên amê kewtî ci. Û çimanê ma ser. Çim weş bî. Zaf zaf sîpas şima rê. Sax bî, ma zî sîpas şima rê kenî. Dayê şima se kenî, şima şiya tar çi kar kenî, wext şima senî derbaz beno, şima se kenî, çi hal de? Wextê ma, zata ma hênî karo önemlî ku ma pê bixelesî, ma nişkenî. Ma vac 60 serra emrê min tay nîyo. Hem de xestelix ma îta ra xwu ra güç kerd, her kes zano. Ma kewt dewa emser 20 serr o. Ma derdê en zara nalê. Meraq hesreta ma dir bi, Allaha şikir, çok şikir ma hêna eştî etîya. Û ma xwu rê hîç bostan qas wer xwu ra nan ro. Û mesela ma welat û semedê kî hesretê welatî bo kalê mo. Yaşê ma tede bîya. Mesela ma bebik tede bî, ma tede bî pîlî, ma tede evlenmiş bî, ma tede bî extîyarî. Yanî en ana tay kî şik nîyo. Yanî şexs zî mi rê zehf önemlî yo mi rê. Û ez zehf zî hes kena. Û semedê ke hewa ma amê etîya ma xwu rê hên kar ma ra nîno, ma guna tota. Ma kompîla zî bêrê eta tutan xwu pêro arê biyarê eta îdareyê ma nêbeno. Gava şima şinî şeher, şima şeher guc yeno, nê? Zê dewan nî yanî şima tîya bî pîlê. Ez eka şeher de bibî apartmana zerrîne de mi rê qas nîyo ez eta ena hera ser rûşiro. Ez ana bawer a, yanî ti zî bawer biker. Ya, ez bawer kena, xuran axê însanî, dewê însanî, însan ça bi pîl, ça û axî uca bo, o zaf şîrin yanî. Bek qasê dey însan şîrin a yanî, endêka. Tabî dey ma wa xura. Îşte dey ma wa. Eno semedo ku soz qiryarê ma wa, dey ma wa, xebatê ma wa, dey ma wa. Mesela her kam çi acî anta, senî vac kam çi derd werdo û senî bîyo. Bi anî ma ewe de ameyê eta zî ma hêna heme çî ho ver çimanê ma de derbas beno. Ma vanê înşallah, ma zata hên nêvînenê, înşallah gê ma ra dima egu bivînê, egu dirînêko baş kuy. Înşallah xura ma ser kevê. Dayê ti, vateyêk mesela yên vatişî pêçar çend hêw pêser ama yanî vêşnayîşî. Yanî ti eşkena hîç ma ra ana qasêk tu bizanê, ma ra hîçî biyar ser ziman, ma ra ma pê bizanê. Namê ci Hecî Mehemed, bi rehmê Homê merdan şima bo, ê bo zî eta bi. Va mi en hîrê û sotiş dîyo. Yanî berê va çiqa veyşawa, ena dewe veyşawa. Yanî welatê ma, qaso ku şinawitişî bo kalê ma ra hewtew veyşo. Ma zata xwu ra a cor e, hînî nêresey pê ma, nêresey hevala ma, nêresey çîk. Heya ma xwu dî, ma çimê xwu anêkerdî, ana bîyo, ma çimê xwu anêkerdî, ewlad ana bîyo, o bîn ana bîyo, resa ma. Ma de zî emser 20 serr o ma vaj ma tera kewtî teber. Ma derberan de bî, îşte ma zor zilm antu. Bîla ma serbest nişkêne kê xwu de raku. Yanî zilm ma ser bi, heqaret ma ser bi, heyan ti vacî. Hala ez dewam keno. Zaf zaf spas to kena, berxudar bî. Kê şima awan bû. Înşallah şima hîn qet nê warekê xo ra, nê carê xo ra goçber nêbî, nêşêrê ceko, coko xerîban de, co xerîb de nêbi xerîbi, nêbi goçberi. Zor, bin zorî de, zilm de şima nêmanî, ma hemû. Ti, herhalde tu kelemekê ma rê vacî, kerem ke. Ez o zî vacî, yanî qusur de manî gelê miletê ma, yanî şima nêkerê xeta mi rî. Ena kelîma, şima bizanê her ca hesretê min a. Yanî şewa roc zerrey min veyşena semedê enê rayî, enê çîyan. Û ez vacî çi, şima mi rî nêker xeta, normal yanî eka mi va şima go bizanê amaca aye çi yo. Lê lê qurba mi gaz ketme welata jorî, lê lê, lê lê va derd û va kulan. Wele mi balê xwe da mi dî dar û bera pelê xwe vekiro, lo tevê gulawan. Lê lê gedê mi gaz ke, ji aşqê dil ez ketime welata şêrî, ez ji xwe ra têr digeriyam ser varî û adirban. Tava Temûz û Tebaxê li min xistiye wezê rûniştime sîka darê, mi pişta xwe da mîratê va kevira. Lê lê mi go xêrxwaz kê derbas be bê dayê çi bûye çi qewimiye. Ez ê bêjim ez digerim rêça birawan de daya qurba mi hunda kiriye la cota birawan. Dewê ma, mezreyê Pêçarî, ma yê Şêxmûs de. Ma yê verê Xal Mehb de. Ma wazenî semedê verco, qal verco hîç ma rê bikero, qal ene xwu bikero, qal dewê xwu bikero. Ma eşkeno çî ma rê ser bîyer ser ziman, ma zî kêfweş benî. Xalo, şima se kenî tîya, durum senîn o? Wele durum ma honî eyta ma yano zaf, zaf yano ma ezêt amey ra. Yano ma hon tarî de ma şinî Bîngola gaz esto, gaz. Yano gaz esto ma anî ay lamba de ma kenî ti. Yano u zî gave esta, u zî ma nêşkenî ci ra tera Bîngol zî mesela wa, dawa wa, pere şino. Ma şinî uca ra anî eyta û ma sojnenî. Û ma onenî her ca de ceyran şino û îmarî nîyano. Ecêba sebebo ku ma nêzanî mesela çi ya. Ma ay mesela bizanî derd çi yo û xwu re nîno. A zî ma nêzanî dawa çi ya yano. Çira her ca şono Rîz, şino Prans, şino Murdarîk, şino heme ca û eyta ma rê hono verê reyê de û nîno. Ma hala zî nêzanî û eka ma bizanî çi, û zî tam ma rê derdêk o, tam meraqêk o, tam zêde tesîr ma de virazeno. Yanî şima go elektrîk şima çin, şima zaf zor de zî yanî. Çin o ya, çirî ma çin o? Sebeb ku îma çin o. Ma dawê xwu, meseleyê xwu, ma bizanê dawê ma çi ya, wa o meraqî ma de nêbê, o muhîm nîyo, o vêreno ra. Babkalê ma zî tarî de mendo, wa ma zî tarî de. Feqet çirî? Yanî çirî ma îla dişmenî vejî? Qey çî ma rê nîyaro? Hele bile sebebê wa ma ra vajo. Dawa çi ya, ma xwu rê derdê xwu bizanê, zirar nêkero, wa nîyaro, nîyaro. Babkalê ma zî tarî de vêreno ra, ma kî xwu ra vêreno. Înşallah o kêmasî şima û ceyran eg bêr ca, eg bêr ca. Yew zaf zêde eg bêr ca. Misafirê ma yeno heya qar dano ma ro. Pekî van çîrî heme ca de şor î şima çinê bo? Çîrî van şan tarî de bên? Ez tera vaj çi? Van her hal dawê şan çi ya? Her hal van çî ke ez şima rê nîno çi ya van? Ê ma çi zan çi ya? Herhalde van şima zê qeydê qural zê verco bê elektrîk bî semedê şima van şima na bimanî. Xêr jê şima se kenî heywan? Çinê, çinê, xwu ra verco bahatê babkalê ma verna ra çinê bî la, ça bibî? Heta nika ceyran tîya çinê bî yanî? Heya eka ma vaje, verê enî dawa de bibi, verê ku ena 1993 de virazîyo, he? Çinê bî, eyta çinê bî. Eyta qe çinê bî? Kokra çinê, kokra. Kesî bile eyta nîyano, hala nîyano ha. Feqet î zamanê verî ardê, enî mezran kera, î ma cara çinê bîyo. Kokra çinê bîyo. Hema ma nêzan derdê ma, derd çi yo ma ay bizanê, wa ma rê nîyaro ha, ma zehmet. Ma pîya, o derdê şima ma pîya meraq bike, ma pîya pers bike, ma go cewabê bigêre. Şima tîya karî çi kenî dewe de? Wele eyta karî çi yo, en çend hey bizî û dîr hey heywanî gaynî. Ay gaynî zî, yano fiyetê simerî zî bivejê, ma ge biroj fiyetê simerî zî nêvejîn. Tonê simerî eyta ano vano 550, ma manga 550 zî vano ez nêkena. Eyta ez feqîr se kerî ha? Çirî çend ser, di hîrê ser verco heywan baş bi. Ol bi, ew zaf baş bi. E xora o wext baş bi, û emser di ser çin ma eyta zaf perîşan mendî ha, zaf ma yano duşik mendî. Yano endê ku ma hevalan ra ma nêşkenî vaje, ma endêk perîşan. Yano o zî binê ke qar yeno saymış, yano yeno viraştiş. Yano ma nêşkenî hevalan ra vajî ma ende perîşan mendî ha. Heta deynê ma zî esto. Carê bazar zî nîyo nêkeno. Ama van bazar van 300, 400, ê 300, 400. Yanî tu dî heywan gayîn heme teber ra ardê, yanî îthal heywan kerd, heme rûçikê ra ana bîyo. Ne, nêza, ay, ez nêzana wele. Yanî heywan heme bî zaf, yanî Tirkîye de verco çinê bî, hema heywan gayîn bî zaf. Tabî, tabî ver çinê bî. Belê ver çinê bî. Ha. Şima ver çinê bî. Ver çinê bî. Belê. Şima tîya zebze mebze çi kenî nan ro? Ma endêk nan ro wenî, ti vajî hey ke dest heqê reyê zî ma nişkên tera vejê. Endêk ma nan ro wenî. Yanî reyê zî çinî ku ma bere biroşî bide heqê reyê xo. Yanî ew şima ro wext şima derbaz beno. Ma pê wenî. Kesî bile ma hey ke têşkenî Ferîd ra vaj. Ferîd daîma ma beno. Yanî ma heqê reyê zî nêşkên tera veje bere biroşî bide heqê reyê xo. Ha têşkenî Ferîd ra pers ki vaj. O mêrik ana van heqeten raşt a, zûr a vaj. Haşa, haşa to, raşt a. Ma beno an wey. Şima zimistan zî serro 12 aşm tîya manenî ya? E, ma serro 12 aşm on tîya, înan tu biba bê mana a diyar verê sefirnîn ma, soxnîn ma şin û ber omêne. Yanî ma înan nêken ma feletên ana de 5 metrê vore ne demek ya, 5 metrê pê ma ana valêr kena vinîya. Hema ma zî binde mendî. Ma emrû mi 80 serre mi û awa vore ana pêser nêdi ana vara. Belê. He. Emrê to bixêr. Emrê mi 81 serre emrê min. He. Ez 4 serre bîya, mêrik omo mi ra va şitê dadê xwu mew, mi nêwerdo. Hema zon mi vîr, ez vana qey filan ca de eyn kar de no goşê mi ser, ana bilgisayar, sarê mi zî ana qafê mi şuxulêna hala zî. Ha. Yanî Ez ku zana ku çawê bî, çawê 10 serrî ma ça seker, 20 serre ma seker, 30 serre ma seker, 40 serre ma seker, 50 serre ma seker, 60 serre ma seker, 70 serre ma seker, 80 serre hona tede ma seker. Ha. Eka şima badê Şazî bu çend serr şima amê tîya eka? He? Dewê xo şima bu çend serr şima amê tîya? Yano eka ku ma omê, enî şewat. En şewat peynî. Ha, eno şewat. Eno şewat 1993 de eyta sot ma şî. Bin Verco teşkê ma rê, hani, vacî. 1993 de. Yanî ma koyt yanî qonî te mesela pêçar vanî çend hêw daha sojê yo. Herkes Şêx Seîd dewrî de vêşo. Ena öz bî dew. Ha, heyk Şêx Seîd dewrî de vêşo û ena ez bî dew. Şêx Seîd dewrî, dewrî bay mi ezber hon mehete. Vatu vêşo bin, iki bin, to ra vajî 1927'sinde vêşo son dawa kişt û 40 mêrde gelî Zîlanî filan filan. 27 de enîne tivingê xo dê wera, enîne af û şirawite qebul kerdo. Enî şî bê dest bî, efendimê xo rê vajî û mecbur mendî xo noro, tivingê xo nêro, mecbur mendî berdest bî. Ha. Me ena ku, ena dewr ku ma hon tede, zamanê ena gerîla, heyan vato, vato ti zî bê ana bibe. Enî vato yanlış mezane. O dewrî î başqe bîya. Destê xo ana kero vato ena Tirkîya tenya bîya. Eno quwetê mi çiqa dinya hon tede ez senî yena berdest bena. Ti mi endêk enayî zanê ez dinya de hona verê den dinya de. Ez tu zî nê ez hona verê dinya de mêrkî vato. Dê ma jî do ez zana se keno ez nêşkena ti çî. Ez tê nêwişta we vano. Vano ez hona dinya verde. Vano ti çî? Vano ez hona dinya verde vano. O vano ay vano uca de verde. Vano o ena we keno vano o Tirkîya endêk bîya vano. Hukmê î endêk û başqo î mi başqo. Mi î vera mene. Ez senî yena vano to rê tesmîl bela çi bela vano. Ez hona dinya verde vano ti çî? Vano la ez çi zana ez eşkena vac îla tu çira vano. Nê, nê, o xuran, o zano raşt e. He, he. O xuran zaf. Men goşan ez me şinawito ew. Ez bîlesa vana. Eyn şinawito, eyn demac do mi vat, şinawito ha. Vat hona dinya ver, vano hona dinya ver wey. Ez eşkena vac ti çî hona dinya ver. O tu vanê qalê O vano, ha, gerîla vano ha. Wext Şêx Seîd e, wext Şêx Seîd meseleyê cî nîyo to ra vana 1927'sinde to ra vajî qelênê duyes dey gelî Zîlanî kor kerdêne pero singê Bedbik vera vêrtira hacî zê masê fekê ane kerd bêj duyes dew qelênê. 40 mêrde heşte ra berd. Çîk nêvera bayên vatêne. Ez çinê bîya. Dinya sote, buy vatê kewt tîya vatê ma remê. Dêmec da va va hey tîya memanê, va ma şî. A. To ra vaj berdest bî, qedîya şi, mend, eno eka de, ena dewre eka virazîya. Enî çend hewî kaxidî kerdî war, bêrê berdest bî, bêrê sekir, çana, çana. Mi hey ke ez mîyan eyno mi şinawit bi fekê îne. Va ma senî yên to rê berdest benî? Va ma hon dinya vere va. Ma senî yên berdest benî va. Ma û nî va, û endêk bî va. Şêx Seîd dewrî va Tirkîya endêk destê xo ana kerd. Va ma hon dinya verde ha. O şewatê 93 de senî bi tîya virazîya? O şewatê 93 de ma Diyarbek de bîya. Şima nê tîya bîya? Veyşa, veyşa ma remê şî. Şima remê nê? 93 de veyşa eyta ma omê, eyta ma remê, ez Seîd ma omê kotî eyta. Ay tutî xo ma berdî heştere ca da pê şewe. Û Necmedîn ez kot deprem. Lajî on haja. We ome, mesela fam kerd, zeman ku esker kişya. Cêr ome. Da îro va ez siba nêkî, va ez siba ku, va ez êra pêçar sekena. Va ez omîya, va mi va xo rî biremêne. Siba ha hêlîya. Va pê mi yarî kerd. Va ome şewe. Ma tutî xo ber kerd heştere. Ma dewarê xo girot, min û birazê xo Seîd ma ard tîya. Û ma dî henî başilmîş kerd, kerd, kerd û bad pê virazîya. Remê şî û heywan ber seke, seke, seke. Bad pê enî heşterî en diyar û qelawizîrî kerdê, yan neydarî kerdê. Ecêba ça sot, ça sot filan. Şin tutanê ma ra vanî, vanî wele pê çar sot, mezirê nê sot, her hal şî şan eşkenî xo rê şêrî. Kotî yerê şanî hema tutî ma heştera omê, ma hema heywanê xo ber şî uca û xo ra ma hên yawaş yawaş ma wiştî û amnan şî Diyarbekir. Feqet Mehrem î eyte mend heyan payîze, payîze hema omê û roja en roj. Şima çend ser? Û ma 1993 de şî, ma 2003 de omê eyta. 10 serrî şima tîya nêbîyen? Eyn 10 serrî ma net uca bî, Diyarbekir de bî. O 10 serrî wext tu uca sên derbaz bîyen? Tu ana tu birî tîye kerdên yanî? Rezelatî derbaz kerd, rezelatî ma derbaz kerdê. Rezelatî ya, boça ma eştê xo mil, şêne dewan, şêne qezan, şêne bazaran. To ra vaj ma gêrêne heyan şan bi zor mi nan ardê, encax ya mi, kam mêrde bardê jî, yatî û bardê biqerên, nanê xo bivetê mêrde û. Deprem Licê. E, baba rehmet bo, çiqa ti weş zanê ya. Eyn depremê Licê ma tede bî. 74 de virazîya, ha? 72. De virazîya. Ha, 1975 de virazîya. He. He. Ya. Gava tiya şima, gava zimistan şima velg melg birnenî ya, heywanê rî? Velg melg zî ma birnenî, ma cew zî bo têk cew ma ard bo on uca, tu dî a çadir est, u cew ma ek ard uca. Ma simer anî. To ra vaj ma velg zî birnenî. Ma gun zî vejenî. To ra vaj serra esta weş yena. Ma omê î 10 serran de par ana bi, wek pîr ana weş, ana weş şêne. Şima guna ma zê verco vejenê? Gun zî ma vejên, an danî gayine ha. Yanî bizê zî wena îla gayin daha weş wen. Belê. Ha. Ena mesela ena wa. Xalê merheba to rê zî. Merheba, ser û çimanê mi ser, Allah razî bo, seyîn. Say baş a rind, senî xalê? Allah razî bo de, wellahî ma baş, nêweş a. Şima se ken tiya, çi hal şima çi yo? Wellahî halê ma zî baş çi yo, Allah pê bizano encax çi yo. Halê ma o, ma hê ete war de, ene keynekê ki mi esta, hiç o ma akena ma fer. O to ra baş xaltoxê ma çin yo. Ez extiyar a, eno extiyar. Şima se kenê, şima en heywan ra heq vecên yanî? Ma ça vecenê, wellahî emsal pêro merdim ma eştê binê silî pira vara vara. Vora vara, êk verg werd, êk vora vara de şî. Ha, Allah to verdo înşallah. O birê xo ra vajî, o ma hanî ke ete, wellahî ma zamê xo eşto eta, nê xewtox o, nê kes o, nê ko. Merem encax heqê tutan xo de nêvejê. Şima qatix çi virazenî? Qatix tantur o, run o, wek bîn çik çin, penîr menîr çin. Encax qeymê qirkê ma. Şima penîr nêvirazenî? Nê, nê, penîr ma nêvirazenî, çin. Ti hên şina bizan mizan ancena yanî? Nê, nê, wadê Allah nêşkena hekê banc. Kemekî do mi rê, kemekî ermestîyan, nêşkena dest xo çîk. Ma derbazî bi şîfa xêr bişî to rê. Allah to verdo. Ha. Ana to xalme senîn o? Baş, baş, ez baş. Ti hin extiyarî ala ma baş, ma viyarna ra hin şi. Roj ha, in roj şena nêgêra. Şima tiya yanî, tu wazena tiya bi nê? Şehir şima rê nêbeno yanî? Ez eta nêşkena. O in extiyar vano ez nîna. O ene kena zon vate nîna tete. Eko aşe nefesê mi gîra ez merda, ruh mi rê çêne nefesê ma te. Zey kule kon qirkê mi, nefesê mi çikulmîş ben. Yanî tu wazena tiya bi ama tu nişkena, nêweş a ti. Nêweş. Yanî tu wazena tiya bi nê? Wellahî ez wazena ete bî. Aminan zaten de zimistanê vana belkî. To dê ruh şîrin lawo. Evan to dê nizê doktorê hewê ke, to dê ruh şîrin heke, yanî dinya heke şir. Yanî raşt a, raşt a. Ha. Şima bostan mostan çîgnan ro yanî? Ser to eke. Tene tiyo, he? Ya wellahî. Ma nêşke eno zene keyna ma ramit. Ya wellahî. Şima go zimistan xo ra bixedî, tu şêrî Diyarbekir hêna? Ez payîze şina. O en extar hot ya, hot hey bizî, wellahî çolîkê manga wa. Yanî se kena xo biker. En nêşkena ha. Sabi, sabi xalê min. Spas kena to rê, kê to awan bû. Allah te. Xatirê şima. Înşallah, oxir bi ti xeyr şêrî. Temaşayê ma yê erciyayê, êrî bernameyê ma pêçar de bi. Karê gurevîne çi bi, hal wextîne seyîn derbaz bîne. Ma ard verî ekranê şima. Hetan û bernameyê ku bîne, bimînê weşî de, xatirê şima.